Sini. Tolong dia yuk. Ntar dulu, kita harus cari waktu yang pas. Mereka masih ada di dalam dua. Nah, coba lihat. Hah? Siapa yang kita bawa? Ona. Babe. Ah. Encing, tiba-tiba muncul aja. Standby callingan banget, Cing. Iya dong. Pokoknya kalau lu pada ada apa-apa, tinggal sebut aja nama engkong 3 kali, ye. Pasti muncul. Belum tentu. Kalau engkong nggak sibuk, pasti datang. Wadaw, udah meninggal aja masih sibuk. Lu jangan salah lu. Ini di sini engkong lagi casting film horor. Engkong gini-gini udah ikutan agensi makhluk halus buat ikutan film horor. Babe, masih eksis aja. Ya udah, sekarang engkong mau bobok dulu, ye. Yaudah, Be. Ayo pamit dulu ya, Be. Assalamualaikum. Tunggu, tunggu. Woi. Give me 5. Yuk. Kita harus selamatin Babe Dava dan kampung kita kembali tentram. Ah, iya tuh bener tuh. Kita harus temuin Babe Dava. Makanya, ayo kagak mau ngelanjutin profesi Babe Dava. Ah, serem. Banyak yang ngiri. Emang cita-citanya Ona menjadi apa? Jadi peragawati, Bang. Biar bisa naik kapal terus. Wih. Pramugari kali. Maaf, Bang. Iya, pramugari. Oh iya, kalau ada jadi pramugari, abang jadi selot deh. Enak bisa terbang bareng juga. Ya, Bang, emang pintu, selot, pilot kali, Bang. Iya deh. Kalau yang lain pada ikut terbang, ayo jadi apa ya biar ikut terbang? Jadi penumpang aja loh. Tega lo sama gue lo, gue jadi penumpang. Tapi nggak apa-apa sih. Sebenarnya cita-cita ayah pengen jadi dokter. Lah, kenapa jadi dokter lo? Ayah jadi inget sama Engkong Acim. Selangnya nggak sengaja ayah injek, terus Engkong Acim sesek napas. Koit. Udah, sismu udah takdir. Lagian kan lu kan nggak sengaja. Udah nggak apa-apa, yang penting Tuhan masih sayang kok sama Kong Acim. Iya Bang, saya juga pernah ngerasain ditinggal sama orang yang disayang. Jadi ingetnya. Udah jangan sedih, kita tuh kudu fokus sama tujuan kita untuk nyari Babe Dava. Iya. Maaf ya, saya jadi baper begini. Saya pengen jadi dokter biar bisa nyelamatin orang yang sakit. Bang, Bang. Apaan? Iya tuh. Apaan? Itu harimau bukan ya? Aduh, gara-gara kita pakai tudung sarung nih, kayak warna kulit dia. Si abang bener aja masa jadi temennya tuh harimau. Masih bisa ngomong aja sini. Lari bisa nggak lari? Lari. Lari ayo! Bang, tungguin anak bang! Tungguin anak bang! Ayo cepat! Ini ditungguin. Ah, Aku nggak mau bunuh lagi. Untung kita kagak dimakan sama harimau ya bang. Bang, bang, siapa nggak ditinggal? Itu cewek seperti anaknya Babe Dava tuh. Hah? Oh iya. Ngapain dia di hutan? Jangan-jangan mau mata-matain kita nih. Ah, bisa jadi nih. Kita tangkap yuk. Tangkap lu. Hah, ayo ikut. Salah, salah. Aduh, akhirnya selamat kita ya. Iya. Loh. Ona mana? Hah? Tinggal kali itu anak. Ini T-Rex. Aduh, gimana nih? Kakak BUR. Kabur! Cepat, cepat. Kita masih diikutin T-Rexnya nggak ya? Mudah-mudahan enggak. Tolong aku. Tolong aku. Oh, nah. Siapa dia? Ikutin aja yuk. Ih, lepasin aku. Nanti gue kasih bakso lu di dalam. Betul, minumnya ada es cendol. Ya udah deh, gue diem deh. Nah, gitu dong. Sini. Tolong deh yuk. Ntar dulu, kita harus cari waktu yang pas. Mereka masih ada di dalam dua. Nah, coba lihat. Hah? Siapa yang kita bawa? Oh, nah. Babe. Ah, lu berdua, cepetan daki. Lu apain anak gue? Apa? Oh, kita ngapa-ngapain ya? Ih, bohong, Be. Katanya di dalam ada bakso. Bakso, anak kecil aja masih lu bohongin. Dosa lo. Udah, nanti lu gue bawain bakso. Tapi dia gue ikut dulu ya. Itu deh, gak apa-apa. Ikat aja, biar kayak sawi. Aduh, tega banget sih bos. Masa kita jauh-jauh ke kota suruh ngejual burung, nggak dikasih makan, nggak dikasih minum. Ya tahu nih si bos, pelit banget. Hah, tahu dah. Ah, sudah. Nyak lu di mana? Nya stroke, Be. Walaupun nyak lu mukanya pas-pasan, tapi dia tetap istri babe yang terbaik, tersayang, tersabar, terjelek. Kasian juga ya. Aduh, ngantuk nih gue ah. Sama gue juga. Tiduran dulu bentar ah. Nah, ini waktu yang pas nih. Mereka lagi pada tidur. Ayo kita ke sana. Ya udah tolongin yuk. Terus, Cang. Elah. tidur. Ayo kita lepasin. Bebasin dong. Ah, buruan dong. Gimana sih? Jadi, ayo kita keluar. Ayo, buruan, buruan. Ayo, buruan, buruan. Ayo, Cang. Tidur. Hah, kalian mau kabur ya? Dia bangun lagi. Babe kagak sabar mau ketemu nyak lo. Iya, Be. Ayo juga seneng banget bisa pulang ke rumah bareng Babe. Semoga anjing Umi ketemu Encang jadi sembuh ya. Amin. Babe juga terharu banget bisa kalian temuin. Padahal tadi Babe udah pasrah, tapi Tuhan masih baik sama Babe. Akhirnya Babe bisa kalian tolongin. Iya, Be. Dan Babe juga harus balik ke kampung Rotan. Karena kampung Rotan udah nggak ada pemimpinnya lagi. Padahal kemarin Cing Indon udah semangat banget tuh mau gantiin Babe. Oh, bener-bener nih si Endon. Ayo udah disekap, disasarin di hutan. Ayo jadi kurus begini, kurang makan, kurang tidur, kurang jajan. Emang mau jajan apaan sih, Cang, di hutan? Lu kagak tahu aja, di hutan ini tuh ada food court. Hah? Jualan spaghetti, pizza. Mau dong pizzanya, Cang. Percaya aja lu di hutan ada food court. Lagian lu mau makan pizza, biasa makan rengginang aja lu. Sakit perut lagi makan pizza. Encang. Ah, Bang Dapa. Kenapa lo? Aduh, kaget lo bisa ngeliat gue lepas dari sekapan lo. Duduk lo. Lu bilangnya ada kontes lomba burung murai, ternyata lu sekap gue di hutan. Aduh, maafin Bang. Kagak, lu akan berurusan sama hukum. Aja lo. Hah? Hah? Lu kenapa jadi begini? Aye hobi Nona udah ngelepasin Encang Dava dari sekapannya Encang Idon. Bener-bener lu bang ya. Ayah nggak nyangka lu sejati itu bang. Gimana sih lu Marpuah? Kan lu yang nyuruh nih. Ini konsep lu. Ngapain ngajak-ngajak ayah? Abang. Emang waktu di tempat penyekapan ada ayah? Kagak kan? Enggak sih. Udah. Biar gue yang salah, gue yang dihukum. Ayah yang terlalu banyak permintaan. Makanya Babe jadi kayak gini, jadi jahat. Alah, udah lu jangan sok sedih deh. Lu bukannya bikin kita sedih, malah bikin kita mau ketawa. Iya, sok drama. Bang, ampun bang. Maafin bang. Ada macam apa yang teganya ke abangnya sendiri? Pokoknya lu berdua harus tetap dapat pelajaran. Nasib kita gimana, Bang? Udah lu berdua di penjara. Di penjara dapat maju-maju pelajaran. Pelajaran agama, kepribadian, lu nikmatin aja. Hah? Hah? Emang enak lu. Woi netizen! Ini baru security. Ya sapam. Ini gaji 0,5 juta nih. Sekarang lu gua tugasin di sini ya. Jalan lu agak lempong, jangan ngeleok-ngeleok. Jalannya Siap, agak Pak. Siap. Lu pilek. Siap, Pak. Siap gitu. Di rumah bos ayam main nyolong aja ke tikus nyebrang. He he ha he ha he. Panggil nama. Ha he ha he. Main nyolong-nyolong. Aye security. Security. Kapan sejarahnya lu security? Nih, security jagoan gua. Ya, yang begini security. Gampang nandainnya kalau hilang. Cari yang mukanya putih, lehernya hitam. Ini paling gampang. Ya, makanya gua cari yang begini. Ini loh, ini loh, loh. Ini tugas pertama lo. Gua mau lihat caranya lo ngatasin orang-orang kayak begini nih. Ini arah-arah mau ngerampok. Ya, coba gua mau lihat. Ini. Lu sapam di sini, lu security. Kenalin, gue sapam yang paling lucu dan imut. Sapam begini, badan lu kecil, putih, kayak kepala charger. Aduh, berani-beraninya rumah bos saya. Ayo panggilin bos saya nih ya. Umi, Umi, bos Umi. Oh. Majikan, tadi ada yang coba-coba masuk, ayo interogasi, ayo halangin masuk. Mana majikan lu? Nih. Oh, itu majikan lu? Nih, nantangin. Gue bilang apa, Mi? Kan 500.000 sama 0,5 juta dipilih 0,5 juta lo. Kasih tahu sama majikan lu. Gua mau hantem dia boleh apa kagak? Oh, nggak boleh. Ayo, petugas Oh, iya. keamanannya. Kasih tahu sama majikan lu, ngomong apa lagi dia? Ini katanya yang punya rumah. Dia yang punya rumah. Ayo tawarin masuk security. Gajinya 0,5 juta. Hei. Nih, majikan. Iya, majikan. Masa tuan majikan? Gua yang punya rumah. Lu siapa? Ayo security, pihak keamanan di mari. Gaji 0,5 juta. Bapak bawa siapa? Berapa gaji lu? 0,5 juta. Dijanjiin sama dia? Iya. 0,5 juta? 0,5 juta. Gua ngakak sampai 12 bulan kalau sampai bener. Ayah juga pemilik rumah, Loh. tapi rumahnya Loh, yang kan? di samping rumah lagi, yang kayak ditutupin gitu. Yang kecil? Iya. Yang kayak kandang ayam? Iya. Gua berdua sama dia tidurnya. Itu bos saya, ini bos saya. Bos ini bos saya. Ah, lu jangan macem-macem lo sama bos gue lo. Wow. Jangan macem-macem lo. Nyari muka. Bah.